Hei miet ka 4 tarik uni u bnai u Symbud Montri Rangbah ka sorkar jylla u Sniawbhalang Dhar da hiar u cha Lumtiniang Park ka chnong Mutyrchiah, West Jaintia Hills District, wow wai paidbah ya ki light decoration wa da pynriam ha kiwa boon ki rukom wa yoosuk bha ha uni u lum, u wa man leh u lum wa ka it ki paidbah wow uiñ ke pyngngad. Ha kani ka miet wai paidbah da emlang u MLA ka thaiñ u Nujorki Sungoh, ki MDC ka JHADC wa kynthup ya u Bisonroy Yano wa u Wormanship Shadap, u Daloi ka Elaka Raliang u Chawas Lyngdoh, kiwa yakhmat ka chnong Mutyrchiah, wa ki marjan chnong najrong ki paidbah wa boon wa wan sakhi ya ini i wai paidbah. U Nujorki Sungoh hawa yaroh ya i lai luti ka chnong Mutyrchiah wow pynkhreh ya ini i pynriam khrik khrak deiwa wanrah hei dur waphær waphær, da pynsñiaw haroh u ya i lai luti yong oo hajrong kammon u kyntu kynrong ya kani ka thaw, kawa man kam kawi wa sñiawsuk ki paidbah wow wan ke pyngngad khnang yow khrin chooh chooh ya kiwa uiñ ke suwari. Heijooh i por kyntu haroh u ya u Sniawbhalang Dhar wow yakreh lang u, dei wow yarap bood dien pynyoh ki scheme wa da dep pan yarap ki ha kani ka thaw. Neiliang u Sniawbhalang Dhar hawa klam ong u, chisien wa da em ka thong wow pynku ya i kam uiñ suwari ha ka chnong ka thaiñ, nyngkong hi toh u man kiwa biang i rukom pynwandur ya i de, hadooh ha ka imlang sahlang, wa kynthup i khooid wow sdang chwa na jar jer i dwar i pchem, u pynyoo ya i kylluid mynsien hawa yaklam khana wa kiwa wan uiñ ke suwari. Lym em ya kani ka mynsien, ym em yumut u wanrah i chna i tei, hei yatoh wa i kam uiñ suwari. Seiwi la ong u hawa kwah u ku ka tourism toh u man kiwa yoo jngai, ymtoh u man ware leh kiwa pynkhor namo wow man strict, ne kiwa e laitlan. Tangwa u sñiawthooh heitei i rukom wow yabiang lang, deiwa tipsap hi u pynwandur. Hei yatoh wa i dawa ka chnong wow pynku chooh chooh ya kani ka thaw, u Sniawbhalang Dhar ong u, ya kattæ ym pu ye u ong yi yi neibhah, hei yatoh wa ka tourism, neiliang ka sorkar da rai ko wow chong pyrkhat chwa, yow pait bniah, i yi wa emkam u leh ha ki thaw waphær waphær ka jylla, katkam wa yoo dawa i thaw. Neibhah la bakla u chim rai daw man i chna wa sep ai donhi, kamwa da em ki thaw wa ka sorkar pynlut ka da ki klur, tangwa ym em man kawa pynmyntoi. Ha ka yalang wa pynlai da u TBNH Lapasam da yoh leh i klam na u waheh chnong ka Mutyrchiah u Golden Change Dkhar wa kiwi. Ya ini i pynriam khrik khrak da pynman da ka Lumtiniang Tourism Promoter Group Mutyrchiah.